Nagaland te especially Dimapur market khan te gahori mangso komti pa dikhi pai ase aro manu khan Assam te jai kena kinia bi jani paishe. Etu nimite Hornbill TV pra etu ki karne ase ground report kuri saishe. Abi detail report sabo reporter Adona logote. Dimapur te Christmas, New Year time te gahori sob kati dina kai dise niki, itya market te shortage hua laga moikhan jani pai ase. Hoile bi eku nohoi, gahori ekla mangso nohoi, alag mangso bi ase. Khabo koile tu alag bi khabo paribo. Hoile bi ajikali moikhan jani pai ase ki market te enika gahori khan hoile bi bahar states pra supply ahi kena komti kata laga moikhan jani pai ase. Aji hoile bi yate supermarket te bi yate bishi bhag tu yate kate, hoile bi gahori komti hua nimite aji pujor duita he kati kena sob khotom hoise koise. Mane itya moikhan jani pai ase ki alag states pra eneka gahori khan import kuri kena aha la tu itu bon kuri kena thaka laga moikhan jani pai ase. Bishi bhag tu yate local khan he kunba kunba jaga te ani kena katia laga moikhan jani pai ase. Yate ekla nohoi, aji Dimapur te hoile bi alag alag butcher shops te jai kena itu gahori mangso khabole mon thaka khan bisara laga bi bishi bhag bishi komti pai na, mane napha laga moikhan jani pai ase. Joldi uthi kena joldi ja nai koile aro gahori mangso tu alop din nimite komti hobo nisna dikhi pai ase. Anyway, kile moi aji gahori komti ase, mane gahori mangso komti ase koa laga tu bishi manu tu ki hoi na, ki nimite gahori mangso bi naha hoise, ki nimite gahori bimar hoi kena eneka bon kuri kena ase niki koina bi bhabi na thakibo. Bishi kunba manu tu bisari bisari kena aro last te napai na hajira loss hobo pare. Itu nimite olop market te gahori mangso napha laga olop update apni khan ke kuri dia ase. Itya Dimapur te eneka moikhan alag alag farm bi ase, to tate bi jai kena itu supply khan bi ahi ase na nai, ki nimite itu napa hoi jaise, itu bi moikhan sabo. To moikhan itya yate ekla nohoi na alag market te bi jai na saise, bishi komti pa laga huni pai ase. Itya moikhan farm te itu stock kuri kena thaka laga jaga te bi jai na supply bi kinika ahi ase, itu bi apni khan ke janai dibo. Itu iman dangor news bi nohoi, gahori age te koi dia nisna. Gahori mangso ekla nohoi, alag gahori mangso nathakile bi alag mangso khabole bishi ase. Kintu bishi kunba manu tu khabole mon thakibo aro market te bi pabo na nai, pai ase na nai, itu bi janibo mon thakibo. Itu nimite apni khan ke update kuri dia ase. Itya moikhan stock itu farm te bi jai kena kinika ase, itu apni khan ke dikhai dibo. Itya sai ase, itya moikhan background te dikha nisna gahori bi yate ekta bi stock kuri na thaka dikhi pa nai. To yate malik bi ase. Kiman mohina nisna hoise yate gahori nahani na thaka tu? 8-9 महीना जैसा हो गया ना, तब से गौरी नहीं आ रहा इधर में। ठीक। Ki nimite gahori naha hoise? जैसे कि मतलब रेट के चक्कर में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया ना, इसलिए मतलब वहीं वो लोग सब एडजस्ट कर लेता है और इसलिए यहाँ पे माल नहीं आने देता वो लोग। तो जैसे कि हम अगर रेट उठाएगा ना, तो वो भी माल आने देगा, तो नहीं आ रहा इस टाइम में अभी माल। Itu gahori tu kut kut pra ane? गौरी तो हर जगह आने से, मतलब दिल्ली से भी, आसाम से, वो क्या बोलते हैं उसको, पंजाब वंजाब सब जगह से आने ना, तो ना आ रही इस समय, तो इधर में नहीं आ रहा है तो अभी माल। हाँ। माने सब आसाम पे रख देता है? हाँ, सब उधर आसाम में डिमापुर में वहीं पे रुक देता है गौरी तो। Aro ahibole laga eku eneka koi ase na nai? मतलब अभी तो नहीं आ रहा फिलहाल में ना, तो अब क्या मालूम आएगा कि भी नहीं आएगा। तो वहाँ में मतलब जैसे वो लोग दाम इतना दे रहा है, तो यहाँ में कौन आएगा इधर में, उतना खर्चा करके कौन आएगा इधर में? तो अगर दाम यहाँ में उठेगा तो वो भी खर्चा करके मतलब आ सकता है ना। तो अभी तो दाम तो नहीं इधर नहीं पोसा रहा इन लोगों को, तो कहाँ से पोसाएगा इन लोगों को? Itya tu gahori bimar hua laga itu khan tu eku nai to? ना ना, एको नहीं, एको नहीं, बीमार तो गौरी तो नहीं, एक भी ना बीमार गौरी। To yate ekla nohoi na, duita tinta jaga te bi ekta bi napabo itya? नहीं, एक भी नहीं। दुई फार्म, तीन फार्म है ना, तीन फार्म में एक भी गौरी नहीं है। हाँ, इधर भी नहीं है, नीचे में भी नहीं है। दो फार्म नीचे में है, एक फार्म इधर में है, नहीं आ रहा अभी माल। To mane dusra khan tu tate Assam te jai na kini na kati ase mane? आसाम से हम लोग लेता है, वहीं से काट के यहाँ में लेके आता है, वहाँ में काटता है तो बिक्री करता है हम लोग। तो हम लोग को रेट नहीं पोसा रहा है, तो मतलब जैसे कि आदमी को ना चलाने के लिए दुकान, जैसे कि दुकान नहीं बंद होने ना, इसलिए दुकान चला रहा हम लोग, जैसे तैसे चला रहा है। आदमी को मतलब जैसे कि कोई भी चीज़ सामान किनने के लिए मतलब जाता है तो बोलता है हमको ये चीज़ नहीं मिलता, वो चीज़ नहीं मिलता, तो इस कारण के लिए ना हम लोग बिजनेस एक चल रहा है थोड़ा बहुत, मतलब जैसे कि इधर उधर से थोड़ा बहुत माल मिल जाता है हम लोगों को। Thik ase, itya moikhan yate Nagaland Gate osor te ahi kena yate farm tinta nisna ase koise. To etia supply naha tu bishi moina hoi ase koise. Kile mane yate dam bishi olop uthi ja nimite bishi bhag tu Assam te rakhi kena eneka la ase. To yate most probably yate Assam, yate Nagaland gate te farm te thaka la tu etia takan napai na, etia ketia aro resume kuribo, etia tak tu takan kobo napare koi ase. Kintu etia market te etia aji kali pra bi eneka komti pha laga ase, to bishi bhag tu yate local butchers khan tu Assam pra jai na kini kena katia laga ase. Aji moikhan jani paise, Bokajan tak te bi etia aji gahori komti kati kena bishi bhag manu tu napai na la bi ase. Christmas, New Year kuri kena gahori bishi khai dise niki, etia market te olop komti pha laga dikhi pai ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.